Historias para compartir. La historia de hoy tiene que ver con Robin Hood. Robin fue un orgulloso bandido, escribió el autor anónimo del siglo XV en una balada titulada Cantar de Gesta de Robin Hood. Iba que se iba cantando alegremente como refiere la gente, decía la balada. Su nombre es sinónimo del hombre del pueblo que lucha por la libertad y en contra de la injusticia de los poderosos, pero que su fama perdura desde hace 600 años, los historiadores aún tienen que probar que Robin Hood existió alguna vez. Entramos en tema. Para los autores de este trabajo es fácil explicar la persistente popularidad de Robin Hood. Orgulloso e independiente, se opuso a aquellos que usaron su rango y riqueza, en especial funcionarios civiles y eclesiásticos, para oprimir y abusar del pueblo, pero era leal al rey y aceptaba la religión, teniendo entre sus seguidores al mundano fraile Tuck. No desafiaba al orden existente, sino a los codiciosos e inmorales que abusaban de él. Tan fascinante resulta el carácter de Robin Hood que los historiadores han investigado el verdadero personaje tras la leyenda. En la edición de 1377 de su obra poética maestra, William Langland se refiere a las rimas de Robin Hood. Su contemporáneo Chaucer menciona la Avellaneda donde jugaba el alegre Robin en su obra, y en el cuento de Gamelin se incorporó a otros cuentos, figura un héroe bandido. Estas referencias sugieren a los detectives literarios que las baladas de Robin Hood ya eran conocidas a mediados del siglo XIV, 150 años antes de ser publicadas, y han propuesto a varios candidatos que pudieron ser el personaje histórico en que está basado el bandido de los bosques. Todo esto como introducción, porque en los censos de los años 1228 y 1230 consignan el nombre de Robin Hood, apodado Hobbit Hood, a quien se le describe como fugitivo de la justicia. En ese entonces, un movimiento dirigido por Sir Robert Twin asaltaba monasterios, de donde sacaba grano para repartirlo entre los pobres. Pero el nombre Robert Hood era común, como lo revelan otros registros, y generalmente se descarta esta débil evidencia para un Robin Hood temprano. Para otros historiadores es más acertado identificar a Robin Hood con un tal Robert Fitzhugh, que reclamaba ser conde y había nacido en 1160 y que murió en 1247. Algunas referencias citan estas fechas como si fuesen las de Robin Hood, pero los escépticos señalan que los registros de la época no hacen mención alguna de un nombre llamado Robert Fitzhugh que se haya revelado, con lo cual el misterio no logra develarse. Uno de los problemas para fechar el origen de Robin Hood es que en las diferentes versiones de la leyenda se hace referencia a varios reyes ingleses. Por ejemplo, un historiador, Walter Bower, situó a Robin Hood en la rebelión de 1265 contra el rey Enrique III, dirigida por su cuñado, que era de apellido Montfort. Tras la derrota de Montfort, muchos de los rebeldes quedaron en pie de lucha y su vida se asemejaba a la de Robin Hood. En esa época, escribió Bower, el famoso ladrón Robin Hood cobró importancia entre aquellos que perdieron todo durante la rebelión. Esta gente gusta de cantar sus actos
en toda clase de romances y representaciones. El principal problema con la tesis de Bower es el arco y las flechas que figuran de modo tan prominente en las baladas de Robin Hood. Dichos objetos todavía no se habían inventado en la época de la rebelión de Montfort. Hay otro documento del año 1322 que hace referencia a la lápida de Robin Hood, sugiriendo que las baladas, si no es que el personaje ya eran conocidas en ese entonces, los que sitúan al Robin Hood original en esa fecha proponen como modelo del héroe fugitivo a Robert Hood, un arrendatario que participó ese año en la rebelión del conde de Lancaster. Al siguiente año señalan al rey Eduardo II, que visitó Nottingham y tomó a su servicio a un mayordomo que se llamaba Robert Hood, a quien se le pagó un sueldo durante el siguiente año o hasta que se retiró porque ya no podía trabajar. Las referencias al rey Eduardo II sitúa al héroe a principios del siglo XIV, pero en otras versiones Robin Hood aparece como campeón del rey Ricardo Corazón de León, que estuvo en la década final del siglo XII, y como oponente del sucesor y hermano de Ricardo, John Lackland. Su apellido Lac, sin y Land, tierra, viene de los territorios que perdió en Francia. Sería algo así como los sin tierra. Dejamos para un capítulo final todo esto que pinta más como leyenda que como realidad, habida cuenta que los historiadores no han podido ponerse de acuerdo sobre el particular. Decíamos más temprano que hasta ahora los historiadores no se han puesto de acuerdo para lograr ubicar si realmente existió el personaje o es todo fruto de una leyenda. Lo que es seguro es la naturaleza evolutiva de esa leyenda. En las primeras baladas no se hablaba de la amada de Robin. Aparece en las versiones del siglo XV, cuando el teatro y la danza se hicieron populares en las fiestas de mayo. El gigante pequeño Juan sale en las primeras baladas, pero el fraile Tuck aparece hasta el último cuento, en el cual zambulle a Robin en el río. El Robin original es un sencillo campesino. Posteriormente, al agregársele cualidades, se le describe como un noble fugitivo. Con tantas adiciones contradictorias a la leyenda de Robin Hood, no parece posible que se identifique al héroe real. Casi todos los historiadores consideran ahora que Robin Hood simboliza al héroe prófugo, celebrado en esas baladas que pasaron de generación en generación desde principios del siglo XIV, mientras los narradores incluían libremente hechos contemporáneos y aventuras de personajes reales en la historia de alguien que quizá nunca existió. Un profesor escribió que Robin Hood fue la pura creación de la musa de la balada, la invención de poetas anónimos que querían celebrar a un hombre sencillo que luchó por la justicia contra la opresión de los poderosos. Esto explicaría su duradero y universal atractivo, simbolizado por la bendición del autor de la balada, cuando decía: Dios se apiade de su alma, que murió en la senda, pues fue prófugo bueno que ayudó al indefenso. Historias para compartir.